Beda. Kalau mangap pelan-pelan tuh lo jadinya kalau gini kayak bayak overdosis. Terus bicara sama dia. Ya gue bilang, ya Allah, si Foni apa nggak salah lihat? Masa lihat lu cakep? Gue ngeliat lu kayak badak laut nih kalau. Tak gua kepret kontal pala lo. Aku itu aja bisa. Menghibur hati yang duka ya Tuhan. Jangan murung, jangan bingung sayang. Enyok kita senang-senang. Iya nggak sih? Lenong abang none. Lenong abang none. Nih, baju bagus nih, baju. Ya Allah, Tata lu mau kemana? Dandanan, waduh, udah kayak ondel-ondel. Barangan ondel-ondel. Itu dandanan lu udah kayak barong. Gue ini mau show, Mas. Kerjaan gue kan show, emang lu betapa melulu. Betapa emang gua tengku barangan Lagi aja. baca apa sih, Mas? Baca ramalan bintang, bintang lu apaan? Gua Gemini. Huh, nggak ngepas. Nih, Gemini, kesehatan, Kesehatan tuh. Kuping kotor. Ya, kuping juga kotor ya. Terus asmara. Asrama. Asmara. Ah, iya, asmara. Seseorang dari kelompok Westlife akan melamar Anda. Ah, Mas. Allah, bener-bener deh gua. Emang dia tahu waktu gua dia konser di Amerika kan gua dateng, gua dikasih bunga loh, Nek. Abis dikasih bunga, Mas, gua gini. Terus? Bangsat tuh. Pak. Lah gua dikasih bunga lu digampar sih, gimana sih? Ya maksudnya saking lihat gua tuh cantik, Bu. Lah gua cantik digampar. Ya, jadi dia terpesona. Oh, saking kagetnya. Ah, terus gua pernah nyanyi duet ya. Gua duet sama Mick Jagger, Bu. Wah. Ya ampun, begitu dia mangap, pala gua separuh ketelen loh, Bu. Ah, udah sampai begitu. Loh. Lo jangan nyinggung gua dong. Eh, lain. Kalau dia tuh seksi bibirnya, nah lu monyong. Lain, Mas. Nih, tapi kan masalahnya perbibiran juga. Dia mamang gua kan itu. Mas. Mas. Masya Allah, ya ilaha illallah. Waduh. Bandelnya anak nih. Itu kaca, kurang. Masa jeblos. Kaca dari mana tangan gua toblos? Eh, Mali, lu ngapain kesini-sini? Nanti kalau ada yang mukanya lu digebukin lo. Tahu nih anak nih. Banyak lo. Tuh, lu kalau baru ketemu aja ada aja lu. Cewek gua ada nggak? Siapa ceweknya, Mas? Emang lu cewek lu siapa lu? So tau di sini nggak ada yang cakep dari gua. Apa lagi? Muka lu kayak tingkrik kelapa. Coba kepret lu. Lagi lu nyari siapa? Eh, Mali, Mali lu tau, di sini ada tiga ya. Satu Foni, Omas, gue. Menurut ramalan, yang paling dinobatkan wanita tercantik di dunia gue. Kalau dia wanita terancur di dunia. Lu jangan begitu dong, Kak. Gua masuk udah nih. Lu mau ngapain nanti kalau ada ibunya? Ah, lu kayak nggak tahu anak muda aja. Di sini undang-undangnya apa? Undang-undangan. Yang namanya temen. Dulu. Lu masuk aja. Nggak boleh laki ada yang masuk. Lu kemarin lu udah digedik sama Poni. Ah, nggak ada urusan. Poni ada nggak, Poni? Poni itu tak bilangin, Kak. Enak aja. Lu ngapain sih nyari Foni? Ya, soalnya gua kan udah lama. Telepon dong gue. Tuh kan, percaya nggak kena tunggak? Itu dia mau ngapain? Lu emang lu demen sama Foni? Ya, jangan ditanya dah. Udah deh, gua ngeri ibu asrama nanti ngamuk loh. Lu bisa dibacok. Iya. Dodor giling loh. Ntar gigi lu dititik, trik, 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 trik. Iya. Emang gigi gua batu kali. Omas pernah ya pulang malam giginya ditato sama ibu ini kos. Coba deh, Mas, giginya. Hah. Lu kebangetan masa gigi gua ditato, no, yang pas tatoan mah ceplok begitu. Poni pernah ngomong apa aja dia sama gue? Sama lu di sini? Dia bilang sih gini, gue ketemu lelaki namanya Mali, orangnya sih cakep. Gua makanya ogah tawa begitu nggak balik lagi mulut gua. Makanya kalau mangap pelan-pelan tuh lo jadinya kalau gini kayak bayak overdosis. Terus bicara sama dia. Ya gue bilang, ya Allah, si Foni apa nggak salah lihat? Masa lihat lu cakep? Gue ngeliat lu kayak badak laut nih kalau. Tak gua kepret kontal pala lo. Gini nih, cacing sawah minggir dah semua. Nyangkut dari tangan. Nyangkut gue. Lu rok apa layar? Gue kan wanita karir, wanita show, jadi gue mesti pakai baju-baju kerajaan, tau nggak? Li, lu jangan terlalu deket-deket ntar kalau Mpok Ati tahu lu abis dicaca, gue nggak mau tanggung jawab ya. Tahu nggak kemarin dia abis beli golok 2 ya? Iya. Dagang golok kali. Pokoknya begini mas, jangan timbang dicacak kayak nangka. Sampai mati pun cinta gua akan luntur pada. Manis li, Bang roti. Lu lagi dijilat. Bang Ali pulang. Foni, lu sebenarnya mau nggak sih sama biawak ini? Soalnya langka. Foni, Langka ya? Dapetnya. gue bilangin kalau lu jadi sama dia hati-hati malam pertama. Kenapa? Wah, lu dicium, gue gebes, berat, robek lu. Kacau. Dia Emang gigi gua beli pecah. Ya, lu kan gigi lu mengandung racun. Ya Allah. Kok Bon. nggak pernah bilang punya racun? Ya, itu kan racun cinta. Lu sebel lo sama si Lihat Mali. kan lo galaknya kayak gimana, Tata? Alah. Itu lebih galak lagi di dalam. Biarin aja nih, galak kan ibu bukannya di sini. Belum kena dia ya. Ya, si Kena Mali kagak ngerti ya. Tuh, lihat kan? Tuh kan, gua bilang apa? Bodoh, gua nggak mau tanggung jawab. Gua nggak mau nolongin. Gua nggak mau tanggung Motor gue gimana? Bilangin. Nih, dulu. Mali, gua kasih tahu. Lu masuk sini aja dah. Emang gua lispo. Lah, sana pulang, sana, sana. Udah pulang. Ayo, hus, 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 hus. Pulang! Mana tuh jengkara? Mana tuh jengkara? Mana jengkara? Lenong abang none. Emang kenapa lu pasti disantronin nih tadi sama si Mali? Enggak, saya mau nanya, emang kenapa sih kayaknya sebel banget sama laki-laki? Ya ampun, lu nih kagak tahu apa? Lelaki sekarang buaya perempuan semua. Buaya perempuan, Kak. Buaya lo. Buaya Ya lo. ampun. Lu asal tahu aja ya, di depan kita tuh oh cintaku, oh sayangku, oh cantikku. Palempok di belakang kita dia main perempuan. Masa sih? Berapa biji, Bu Ati? Berapa biji? Lu satu. Satu. Lu denger ini, gue cukup jadi korban lelaki, lu jangan. Jangan, Tak. Lu tuh mas. Lah. Lu. Lu tukang ojek lu mbak. Ini kan hari Kartini, ya. Sekarang kita proklamirkan, ya. Hak-hak asasi wanita, oke? Oke. Merdeka! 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 Hidup wanita! Hidup wanita! Lu bagaimana? Hah? Hidup wanita! Hidup wanita! Lu! Aduh, makanya nih Po Ati gue mesti ke kelurahan soalnya di KTP gue jenis kelamin kadang-kadang. Gue bingung nih, Po Ati. Tergantung musim. Iya. Oh. Nah dia bingung Pak Ati, jadi dia mau merdeka juga bingung. Waalaikumsalam. Halo sayang, aduh. Aduh, Tata, lu kagak boleh ngeliat yang mengkilapan diikut, gua tembak lu. Ya Allah. Gua balik lu. Ini keponakan gue. Kenalin dong, Apa salahnya sih nggak dikenalin sama gue? Po Kenalin Ati? boleh, tapi jangan lama-lama kenalin nih anak kos semuanya. Kenalin dong. Andi. Saya Pak Kita. Ini Pangana, ini Panoan. Waktu itu Pangana Panoan. Jangan lama-lama udah, ya. Iya. Iya. Kok nggak pernah lihat sih, Pak? Nggak pernah lihat Baru gimana diajak ya? ya Allah. Ini soalnya dia tinggalnya di balik papan. Diem, diem. Oh, lo kegencet dong, ya ampun. Jadi kayak pisang gencet. Andi, Ya? Andi, di antara kita bertiga ini siapa yang paling cantik, Di? Aduh, no comment deh kayaknya. Paling keren siapa, Di? Kayaknya yang heboh yang ini nih. Aduh, udah deh, Di, udah deh ya. Jangan ngeliatin. Diam lu. Orang lagi asik ngobrol, Jangan dipotong-potong. ngeliatin mata dia ya. Jangan diliatin. Aduh, dia dukun pelet. Oh. Nanti kalau ngeliatin kamu dihipnotis. Yuk kita Oh, ngobrol di nggak mau belakang aja. Lenong abang none.